Ko e tuʻutuʻuni ʻetau pōhiva, te tau taki ua ia. ʻAi e leva ke ʻaonga, te ua e tau hiva. ʻAlu e kakai ʻuluaki, ʻIo, fai e pule vahefonua ʻAokalani haʻatau lea. ʻAlu e kakai ua, fai e tangataʻeiki talēkita pule haʻatau lea. Fakafetaʻi. ʻOku tau kau fakataha ʻi he pōlotu, pōlotu fakafetaʻi, pea mo e fakamāvae. Kuo fakaikuna e konifelenisi, pea ʻoku kamata e folau ʻa e ngaahi vahefonua ʻi ʻapongipongi, kae mālō. ʻOku kei ō pē ʻo pea fai hotau fakakoloa, pea ʻoku tau lavengamonū ai. ʻA e konifelenisi hono 94 ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa ki he ʻOtua Māfimafi, tapu pē pea mo e talēkita pule kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua ʻAokalani. Pehē ki he siʻi kau faifekau pule ʻoku mou meʻa mai. Mālō muʻa e fakakoloa ʻo e pō ko eni, kae ʻumaʻā kimoutolu kau hiva, fakanāunau ʻaki e pō ni. Tuku muʻa ke māfimafi ʻo e ʻOtua ke ne fai hotau fakakoloa. ʻA e malanga ʻoku mou fai, kai mo inu hotau laumālie. Ko e ʻalu ʻa e pō ko eni, heʻikai toe liliu mai. Ko e konifelenisi ʻa hono 94, 2023, ʻi Selusalema, ʻOkalani, ko e meʻa mahuʻinga. Pea ʻoku ou tui, ʻoku sio ki he kahaʻu, pe ko fē ha taimi, kae fakafetaʻi, tau ō fakanāunau ʻaki e pō ni, pea fakatauange ke ʻufiʻufi kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, fakakoloa, fakamaama, fai hotau fakaivia ʻi he pō hiva ʻo e pō ko eni. ʻOku ou tui ko e ngaahi teuteu kuo mou fai, ko e ngaahi malanga mālie ia tau fanongo ai, kai mo inu ai ʻetau moʻui, ʻetau laumālie. Kae pehē ʻa e lea pea ko e, kae kamata muʻa ʻetau pō hiva. Mālō ia. Mālō. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e taʻimālie tōmui ʻo e ngāue ʻo e fakataha fakakonifelenisi. Taʻu eni mei he 2019. Ko ʻetau konifelenisi fakaʻosi he 2018. Tau fehaʻaki ai Tonga. ʻAfio e ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu ʻene kaveinga mo ʻene polokalama. Kae hoko ia ʻetau moʻui vaivai. ʻE anga e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻofa. Naʻe taʻemalava ke tau fehaʻaki ʻo hangē ko ia ʻo e pō ni. Kuo fakamāmani lahi ʻa e faingataʻa. Ko e koloa mahuʻinga lahi ʻi ʻOkalani ʻa e pō ni. Ko e mahuʻinga kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua. Pea liuaki atu ʻa e tamasiʻi pilinisi ʻi he fakakakato fatongia ʻi he fale ʻo hotau hau. ʻE mātuʻaki fonu ʻetau moʻui he fiefia. Neongo ʻa e ʻikai ke tau moʻua ha meʻa. Ka ʻoku hā pea fotu ʻa e ʻiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. Talu mei he ʻaho ko ia, ʻaho Tokonaki, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mou meaʻi pē talanoa fakaʻevaha ʻoku hoko he fonua ni. Naʻe teʻeki ai ke mou meʻa mai kuo u maʻu ʻe au ʻi he māhina ʻe taha kimuʻa ʻe pehē ʻa e ngaahi ʻaho ni. Pea lahi hono fakamatalaʻi, hanga fakamanavahē. ʻOku teʻeki ai ha meʻa ia ʻe fakamanavahē ʻi Selusalema. Pea ʻoku lata ai ʻetau moʻui. Meʻa ki ai ʻa e tangataʻeiki ʻi Laumālie ʻa Pakola kae ʻumaʻā Sepeti. Tuʻuaki fatongia. Pehē kia Kātoa mo haʻa matāpule. Pea pehē ki he meʻa ʻa e tangataʻeiki palesiteni. ʻOku ʻikai ko ha fakaangeange ʻa e ʻi heni, ʻa e puha e fuakava pea mo ia ʻoku finangalo ki ai. ʻI he kuonga mo e taimi ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Malu ʻa e fineʻeiki kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e koloa foki ʻoku laua ko e kei fakalaumālie lelei tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ko e mahalo ne kiʻi puha momoko. Naʻe hangē ka mahino e siʻi haʻu ʻo sea. ʻOku toki tokangaʻi eni tangataʻeiki palesiteni. ʻOku tala mai ia kiate au, mokosia au. Ko e pehē au ia he ʻikai ke u toe fanongo ha lea pehē mei he tangataʻeiki. Ko e ʻalu hifo au ia ke u, ʻikai ke u toe lava au ʻo fai. Ko e ongoʻi ʻoku ne fakahā mai kiate au, ʻoku holo. ʻOku teʻeki ai ke fai ha pōlotu ʻa e talo ka tangataʻeiki. Pōlotu talaloto, mo e pōlotu fakafetaʻi. Tuʻo taha pē ʻeku fai papi, talu ʻeku haʻu ki heni. Fai pē tangataʻeiki. Pea ʻoku ou fiefia ai, mahino ʻoku kei pukepuke ai ʻa e meʻa ʻoku kei mahino ki ai e lotu. Tatau pē mo e talēkita, talēkita pule. Pea pehē ki he sekelitali lahi. ʻOfa atu Feki. Mālō e poupou he ngāue. ʻOku teʻeki ke u sio ki heʻetau fehikitaki. ʻOku fai pē hangē ʻoku fakamahamahalo pē. Tangataʻeiki, kapau ʻoku ngalo, mālō ai pē ia. Naʻa toe fakamanatu fehālaaki ha meʻa. ʻOku lahi e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai he pō ni. Koeʻuhi pē ko e ʻamanaki ke tau māvae. Kuo ikuna e ngāue, pea ʻoku mou foki fiefia atu. Kau lea moʻoni atu e meʻa ko eni. ʻIkai ke u hanga ʻo ongoʻi ha foʻi faingataʻa ʻe taha ʻo aʻu mai ki hē. Ko e meʻa pē ko ʻeku fetōʻaki ʻeku lue. Ko ʻeku liʻaki ʻeku fakamālohisino he kuo ʻosi mo e uike ni. ʻOku hala ke u ʻilo ha foʻi faingataʻa ʻe taha. Ko e meʻa fakaʻohovale kiate au. Ngāue ko eni. ʻOku hanga he ʻEiki ʻo fakamatavaleʻi. ʻOku fou mai e mālohi mo e ivi ʻia moutolu. Ko hono fakamoʻoni hoʻomou meʻa mai ʻo taaʻi pē foʻi fika ko ē naʻa mau fiemaʻu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau teuteu ʻa mautolu ia ʻe malava. Kamata ʻe he ʻEiki, toe fakaʻosi pē ia ʻe he ʻEiki. ʻOku finangalo e ʻEiki kia Selui Pēpeli. ʻIkai ha mālohi, ʻikai ha nāunau fakameʻatau. ʻAfio e Laumālie, pea ʻoku tau fiefia. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi vahefonua ʻi hoʻomou teu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo lava ai siʻotau moʻua ki he talāsiti. ʻOfa lahi ki he talāsiti ʻi heʻenau hanga ʻo potongi ʻa e ngāue. Kapau naʻa tau fanongo tatau ki he anga ʻenau fakataha mo ʻenau tukufoʻi e ngāue, ʻe kehekehe ʻa e anga e fakakaukau. Ka ko ʻeku ongoʻi, naʻe fiemālie e loto ki he ngataʻanga ʻo ʻenau fakakaukau pea ʻoku tonu ʻenau meʻa naʻe fai. ʻA ko ia ʻoku fakamālō atu tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e houʻeiki talāsiti, pea pehē ki he talēkita pule, ʻa e sekelitali lahi. Kiʻi motuʻi meʻa ko ē ʻi ʻōfisi ʻoku hangē ko e sio ki he tamaiki ʻoku nau ʻalu ʻo moʻusioa ka ʻikai ke nau sio ko honau hala. Hoʻo vā atu ʻa ʻōfisi. Ko e meʻa he ʻikai ke hao honau kato e ʻū meʻa. ʻOku ou sio ʻoku nau tokanga lahi ki ai. Faʻo mo ia ia ʻo ʻave. ʻIo. He ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe maʻu tengaʻi koa pē. Sio ko e meʻa ʻoku ou ʻilo. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mamafa, ē? Ko e hopo mai ʻa Solomone kuo ongosia he naʻe tuʻi kei siʻi. Pea kuo lahi e talanoaʻi hono poto, pea mo ʻene ngaahi fakamaau, pea pehē ki he kiʻi ʻalu muʻa ʻo maʻu ha kumi ha kiʻi ivi. Pea ne hanga leva ʻo toʻo mai. ʻomai e teunga ʻene tamai, teunga fakatauhi sipi ʻo motu atu ki he toafa. Pea ʻalu ia heʻene longonoa e toafa ʻo feʻiloaki ai pea mo e taʻahine tauhi sipi. ʻOhovale e taʻahine he lata ai e tauhi sipi. Pea kuo fuoloa ʻa e nofo ʻa Solomone, kuo pehē ʻe Solomone, ʻe foki ki kolo. ʻE foki ki Selusalema. Pea ko ʻene tala ange, nofonofo pē heni. Kau ʻalu, te u toki haʻu ʻo maʻu koe ʻiate au. Pea kuo fotunga e ʻalu ʻa Solomone. Pea kuo nofo pē taʻahine kuo kamata ke mole ʻa ʻene falala. Tuʻu ʻene ʻamanaki ʻi he siana tauhi sipi. Pea toutou takai holo he laʻā, pea kuo maʻu ʻe he laʻā hono sino. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha kuo haʻu, kuo fanongo ki he lea, pea ko e anga ia e fononga he feituʻu ko ia. Ngaahi matapā tupuʻa, hiki hake homou ʻulu na, kae muʻomuʻa e kau tafi e hala. Kae hāʻele atu e tuʻi ʻo e nāunau, tuʻu e taʻahine ʻo lī hono nima ʻo sio. ʻOku kahu e efu ko ē ʻo e ʻoneʻone he toafa, kei mamaʻo ʻa e saliote mo e matatau kuo Solomone. Ko e tuʻi ʻo Selusalema. Pea ʻi pē taʻahine ʻo sio pē mo haʻu pē saliote, ʻo pē saliote ʻo tuʻu he tafaʻaki. Pea sio hake taʻahine, ko e tauhi sipi eni. Ko ia ia ʻi ai e kalauni. Hifo ʻEne ʻAfio ʻo ala atu ki he taʻahine. Pehē leva e taʻahine, lose toafa, lile he teleʻa, meʻa taʻetaau moʻoni ke fai ki ha tokanga. Anga fēfē hoʻomou tokanga, hoʻomou tuku mai ki ʻOkalani, ivi mo e loto mo e moʻui. Tupu ai ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ongoʻi ha meʻa ʻe taha. Ko e foʻi ʻilo ko ia, heʻikai ke toe mole ʻiate au. ʻAlā, siʻeku lupe, siʻeku manaʻia, siʻo ala ki hoku mata. Taʻetaau ke fai ha tokanga. ʻOku ou fakafetaʻi atu. Mālō. Kuo lava e ngāue ʻi he tokanga fakalotu. ʻI hoʻomou ui ki he ʻOtua ʻi he tali fakaʻaulolongo. Ko eni kuo māfao mai hono toʻukupu, tangataʻeiki. Mālō fokotuʻu e Siate Folau. ʻIkai ke moʻua ha meʻa ia he vahefonua. Moʻoni e lau ʻa Paula. Lau e meʻa kotoa pē ia ke siʻaki. Mālō hoʻomou fokotuʻu he ngaahi ʻaho. Ko ʻene fuoloa pē muiaku taʻeʻoʻo. Ka mau ʻofa atu ʻaupito, ʻaupito. Tuʻa ʻofa atu, ʻofa atu. Tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kimoutolu, hiva. Ka tau pehē pē ʻo aʻu ki he Pulelulu. Ko e mai nau ʻalu ko e ʻai hā. ʻOfa atu, mālō. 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 ʻAmasia ki he ʻOtua, ko e fakatapu tangataʻeiki Palesiteni ka ko e Sea ʻo e pōlotu, tuʻu ʻo e konifelenisi hono 94. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, neongo ʻoku ʻikai te ne meʻa heni. Tapu ki he houʻeiki talāsitī. Tapu atu Tonga Levai. Mo e kau tangataʻeiki faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. Tapu atu ki he ngaahi hiva ʻeiki ʻoku tau feia ʻa e fatongia mahuʻinga ʻo ʻetau konifelenisi. Ko kimoutolu eni kuo poloʻi, pea kuo filifili. Lahi e ngaahi hiva, ʻikai ke tau kei haofi ia heʻetau kamata. Mahalo moʻoni pē talanoa, ʻe ui e tokolahi, ka ko e kiʻi niʻihi pē fili. ʻI ai e kiʻi motuʻa mei Moʻungaʻone. ʻAlu ʻo fai ʻene taumātaʻu. ʻAlu ki he moana, taimi ko ē kiʻi pōpao pē. Lolotonga ʻene taumātaʻu, kuo eʻa hake fuʻu tenifa. ʻAlu hake ʻo fakalaulaunoa mai he hama e pōpao. Lea pē kuo puli. Kuo ʻasi hake ia he taumuʻa e pōpao. Hangē ko ʻoku fai ʻene fakamatanifo ʻana he taumuʻa e pōpao. Taimi ko eni, ʻikai toe sio kehe motuʻa. Fakamamaʻu pē ki he fuʻu ika pea mo ʻene lotu. Laulau pē hono ngutu ka ʻikai ke toe mavahe ʻene sio mei he fuʻu ika. Sīsū, lau ia ʻoku ke potu kotoa pē. Taha e potu tonu ke ke ʻi ai he taimi ni ke ke ʻiloa. Taimi nounou fakapulipuli hifo e fuʻu tenifa. Ko e talanoa ko ē ʻa e motuʻa. Kapau naʻe ʻi ai e ngahau koula ʻikai te ne maʻu ʻe ia ʻene ʻaʻalo ko ē ki ʻuta. Ko ʻene tau pē ki ʻuta, hangatonu ki he ʻapi faifekau, kole fakamolemole, tā ko ē naʻe ʻita he faifekau pea tangutu ia. Tangata kotoa pē, ʻoku tolu hono hingoa. Tangata kotoa mo e fefine kotoa pē ʻoku fāʻeleʻi mai ki māmani, ʻoku tolu hono hingoa. ʻUluaki hingoa, hingoa ko ē ʻoku papi ʻaki. Papitaiso e tangataʻeiki faifekau, fakafoki atu ki he faʻē pea ko e lea eni, ʻave tamani ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. Ka ko e hingoa ʻuluaki ia ʻo e tokotaha ʻoku fāʻeleʻi mai. Ko e hingoa hono ua, ko e hingoa ʻoku ʻange ki ai ʻe he, ko e fatongia ʻoku ʻange ki ai ʻe he kautaha, pe ko e siasi, pe ko e puleʻanga. Sētuata, ko e faifekau, ko e leʻo matapā, faifekau pule. ʻOku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi fatongia kehekehe. Talanoa e sīfita e ʻaho ni. Kau tangata, mou ʻofa homou ngaahi ʻunoho. Kau fefine, mou fakaʻapaʻapa, pea fakavaivai ki homou ngaahi husepāniti. Hingoa ʻuluaki, hingoa ʻoku papi ʻaki kitautolu. Hingoa ua, hingoa ʻoku fakanofo kita ki ai ʻe ha kautaha ʻoku te ngāue ki ai pe ko ha siasi. Ko Ko e hingoa hono tolu, ʻoku ʻai atu ʻe he kakai, koeʻuhi ko ho ʻulungaanga. ʻIo. ʻIo. Ko e, ko Tonga ʻo ne vai. Hingoa ia naʻe papitaiso ʻaki. Ko e faifekau pule ia ʻo e vahefonua ʻAokalani Nuʻusila. ʻIo. Ko e hingoa hono ua. Ko e hingoa hono tolu, ko e lahi atu e ʻū hingoa ʻoku mou faʻa ʻai ki he tangataʻeiki. Ko e tangata, ko e pule ena. Pau e pau taʻe toe afe ʻene tuʻutuʻuni. Pea maʻopoʻopo e vahefonua. Ka ko hoto ʻulungaanga ʻoku ne fakahingoa kita. Ko e tama ko Pita, ʻoku failautohi, ko hono hingoa ia hono ua. Pea ko e hingoa ʻoku ui ʻaki he fānau, ko e fuʻu faiako taha. ʻOua te ke tala mai ko ho hingoa hono tolu. He ʻosi ʻiloʻi pē ko ia, ho hingoa hono tolu, ʻe ho siasi. Naʻa mo hoto fāmili. ʻOku faʻa ʻai mai hoto hoa kia kita, hoto hingoa tolu. Ko e talanoa ko ē ʻa e folofola, talanoa ʻa Sīsū, ko e tauhi sipi lelei. ʻOku ʻiloʻi ʻe he fanga sipi ʻa e leʻo honau tauhi. Ka ko e meʻa mālie ʻoku talanoa mai, ʻoku ʻiloa ʻe he tauhi ʻene fanga sipi. Ka ko e talanoa mālie ia he tau lotu. Kapau ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻOtua, fakahingoa ʻe he ʻOtua e ngaahi fetuʻu ʻoku lau miliona, fetuʻu takitaha kotoa pē kuo ʻi ai hono hingoa pea kuo ʻosi fakahingoa, ko e fakahingoa. Ka ko e talanoa ko ē kia kitautolu, ko e fanga sipi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻiloʻi ho hingoa, ʻiloʻi ho tuʻasila, ʻiloʻi ho fika mōpaila, ho tuʻasila ko ē he Facebook ʻa. Ko ʻetau talanoa ki he ʻafioʻi he ʻOtua ho hingoa, ho ʻulungaanga, ho vaivaiʻanga, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fiemaʻu mei ho, ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ne ʻiloa ʻene fanga sipi. Ko ʻene vai, kae ʻumaʻā e vahefonua ʻAokalani. Fīnau, tau kāinga ʻoku lava mei Saute, maʻa i Kapote. ʻO tau kāinga ʻoku lava pea mei Uelingatoni. ʻIkai puli hoʻomou ngāue. Fanga kiʻi fāmili tāutaha ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hoʻomou ngāue kotoa, kotoa pē naʻe fai. Lolotonga e konifelenisi naʻa tau fai. Hounga ia maʻu pē ʻeku vakai ki he kau tangata ʻoku nau tauhi fakapuli foki. Tau nofo pē ʻo fakatokangaʻi e kau māʻolunga. ʻIkai hala ia. Ko e taimi lahi ʻoku tau ʻi ʻolunga he ʻoku ʻi ai e kakai lalo. Ko e meʻa mālie taha ʻetau lotu. ʻAfioʻi tatau pē ʻe he ʻOtua kinautolu hē mo kinautolu ko ē ʻoku nāunau. ʻAho ki he ʻaho. ʻAho mo e poʻuli, pongipongi mo e efiafi. ʻUha mo e ʻalomālie. Ko e kakai ʻoku nau tauhi hotau holo, tauhi hotau ʻapi. ʻOku ʻikai puli honau hingoa. Fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻOtua ʻenau ngaahi ngāue. ʻOfa lahi atu. 34 ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea kuo tau tāʻimālie, mālō ai ki he ngaahi hiva kuo mou meʻa mai, mālie ʻaupito ʻetau pou hiva ʻo e pō ni. ʻOku hiva ʻa Uelingatoni, hiva ʻa e vahefonua Uelingatoni, pehē ki he vahefonua ʻo Christchurch, kae ʻumaʻā Glen Innes, Mount Wellington, Mesa, pea mo Mangere. ʻOku ou tui ko e pō ni, mahalo ko e tuʻutuʻuni pē ia hotau pō hiva. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko e fatongia ʻoku mou fuataki he ngaahi ʻaho ko eni maliu atu, ko e ngaahi fatongia lalahi. Ka nau ʻilo pē naʻe teu ʻetau ngaahi hiva. Pea fakaʻofoʻofa, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo aʻu mai ki heʻetau hiva ʻi falelotu. Fakamālō lahi atu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi. ʻOku mahino, ʻoku ʻi ai e ngāue, ʻoku ʻi ai e fefonongaʻaki holo he hala. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi femoʻuekina kehekehe. Kae mālō hono teu ʻetau meʻa. Kuo tau tāʻimālie. Tui au ia kuo tokaʻafioʻi ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke puli ha meʻa ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. ʻa ia ko e ʻetau fanongoa. Pea pehē ki he pule ʻo e vahefonua ʻo ʻAokalani, mālō muʻa. ʻA e kei fuataki fatongia. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻa e ngaahi vāhenga kotoa pē. ʻIkai lava ke u tangi ʻa e fakamālō ni. Tuku muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato hono taʻataʻa ke melemo atu ai kapau ʻoku ʻikai lava. Ko hono fakakātoa ʻetau hiva mo ʻetau, ka ko hono moʻoni foki, ʻoku fakamālō atu. Ko e pule pē ʻo e vahefonua Haʻapai Hahake, pea mo e talāsiti ʻe taha. Ka ko kitautolu eni kuo tohi. Fakanāunau ʻaki e pō ni, ka ko ʻene ʻalu he ʻikai toe liliu mai. ʻOku hangē ʻasi tokotaha ko e ʻasi ko e talanoa ko e ka sio pē. Ko au pē eni kuo u haʻu mai. Ka ʻoku ou fakamālō atu, pehē kiate kimoutolu kotoa, kotoa siʻi kau tangataʻeiki faifekau. Ko e hingoa ko ē naʻe lave meʻa ki ai e tangataʻeiki pea mo e meʻa ki ai ʻa e pule ko e moʻoni. Ka ʻoku ou matamata lelei ia hoʻomou teunga. Tō atu e ngaahi teunga. Pea naʻe ʻomi ʻa e fokotuʻu ke ʻai e teunga ʻo e ʻapiako. Pea ko e fokotuʻu naʻe ʻomi mei ʻAositelēlia ke ʻai e lanu ko ē ʻo ʻetau tohi talafungani mo ʻetau tohi akonaki. Pea ʻoku ou sio atu ko e ngaahi lanu engeenge, mo e ngaahi lanu pehē. Ko e lanu foki ia ʻetau. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e ʻuhinga ʻa e fokotuʻu ia, ko e ʻai ko e lanu e laʻā, ko e ʻuhinga foki ko hotau fungavaka, ko e kaveinga kāpasa folau ia ʻetau folau naʻe ʻomi ʻe he mātuʻa. Ko e laʻā hoku laumālie, ko Sīsū pē, ko e maama. Pea ko e fakakaukau, ko e huelo ko e maama, ʻoku lanu koula, ʻoku lanu engeenge. Ka ʻoku ʻikai ke u fuʻu ʻiloʻi ki ʻAositelēlia, he ʻoku ou sio atu ko hoʻomou teunga ko eni, kau hiva ko eni, ko e teunga naʻe Ualapī. Naʻa ku ʻuhinga naʻa toki pē ke ʻai e lanu mata pea ʻai fakataha mo e engeenge. ʻOku fakaʻofoʻofa, pea mālō he ʻoku ou, ka te u fai pē kiʻi talanoa ko eni. Ko e ʻosi ko ē ʻa e Tau Lahi hono ua, pea hoko ʻa e taʻemaʻungāue e kakai. Pea ʻalu atu e tangata ʻo kole ke ngāue ʻi he sū, pea talaange leva ʻe he pule ko ē ʻo e sū haʻu. Pea pehē ʻe he tangata ia, ko ʻene ʻalu atu, ke ʻalu atu ʻo leʻo, ko ʻene ʻalu atu ʻo fafanga e fanga monumanu, fanga fakatapu ʻi he sū. Kae ʻalu atu ia ʻo ʻave ki he kiʻi loki. ʻO talaange leva ʻe he tangata ko ē haʻana, pe ko e pule ko ē ʻo e sū, ko e meʻa eni te ke fai. Sio ki he ʻū teunga ko ē. Te ke tui ai ha taha. Sio hake, ko e ʻū teunga fulufulu. Ko e ngaahi teunga ʻoku hangē ko ha fulufuluʻi pea. Pea ʻalu e tangata ʻo tui e teunga ʻe taha. Hangē pē ko ha fuʻu pea. Talaange leva ʻe he tokotaha ko ē haʻana ʻi he sū, ko e meʻa eni te ke fai. ʻOku ke ʻilo, ko e taimi ni kuo fuʻu mamafa hono fafanga fanga pea. Pea ko e meʻa leva ʻe fai, te ke hoko koe ko e pea. Ko e haʻu pē koe pongipongi ʻo tui, pea ke ʻalu leva ki he loto ʻāpea ʻo fai ai hoʻo tōʻonga vilo holo ai mo e meʻa. ʻUhinga ke tohoakiʻi e kakai ke ō. Kae totongi atu leva. ʻAlu leva e tangata, ʻo, foʻi fakakaukau lelei ena. Naʻa ku pehē au te u haʻu ʻo ʻalu ʻo fafanga, pe te u haʻu ʻo ʻalu ʻo leʻo, pe te u ʻalu ʻo fai ha ngāue. Ko e foʻi meʻa ena ʻoku sai. ʻOsi atu pē ka pea ʻalu leva pongipongi ʻo tui. Pea kuo kamata ke talanoa, kuo ʻalu atu e faiva ia pea, ʻikai ke kei pea ka kuo tō atu ʻene faifaiva. Ka punopuna. Ia ʻoku pehē ʻe poto he hapo e lia ʻa e meʻa ko ē ʻa e kakai. Ia ʻe taha kuo tokolahi atu e kakai. Pea kaka e pea ia he ʻā. Pea ngalo ia ai. Ko e tangata. Kaka pea ko ia, ʻo tō atu ia ki he fuʻu loto ʻā e fanga laione. Ko ʻene tō atu ia kuo ngungulu mai foki e fanga laione. Kuo kamata kaila e pea. Ē, tokoni, tokoni. Ngungulu atu pē e fuʻu laione ʻuluaki. Fanafana hifo e telinga. Tuku hoʻo kaikaila naʻa tuli kotoa kitautolu. Pea ko e talanoa ia. Tā ko ē, ko e tokolahi fanga monumanu ia. Ko e tui teunga. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku haʻu pē ʻo ʻatamai. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ko ʻetau moʻui ʻoku faʻa lava pē ko e teunga pē ia ʻoku tui. Pea ʻoku aʻu pē ki heʻetau lotu. ʻOku feinga foki ke mamafa. Mamafa tukituki fatongia. Pea ʻoku hanga ʻe he mātuʻa ʻo fakamamafaʻi e meʻa. ʻOku ou manatuʻi pē kamakamata ko ē ʻeku malanga mo e meʻa. Pea kuo pau ke tui e kiʻi kote. Pea kuo tafuluʻi au ʻe he mātuʻa. Naʻa ku pehē ki he tangataʻeiki, ʻe ʻoua toe tō e kote pe ʻoku te ʻalu ki ha feituʻu, ʻalu ki kolo, te ʻalu ki fē. Pea fai pē ʻa e tui, pea ʻoku te anga ki ai, pea ʻoku ne fakamanatu mai kia kita. ʻOku ʻikai ko e teunga pē, ka ko e kotoa ia ʻo ʻete moʻui. Pea ʻoku ifo leva ʻete tui, pea ʻoku ʻuhinga. Naʻe fai ʻemau fakataha ʻemau kau faifekau, pea ko e kau fale, ko ʻemau ʻohovale pē ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi fakataha ʻi Tongatapu. Pea faleʻi leva ke haʻu ʻa e kau foʻou. ʻA e fanga kiʻi toʻu ko eni ʻoku kei talavou, pea fai leva hanau faleʻi. Pea ʻoku ʻi ai leva e faleʻi fakalaumālie, naʻe ʻi ai pē tangataʻeiki pule ko eni ʻo ʻAokalani. Pea ko ʻemau foʻi polokalama ia ʻe taha. Pea nau vahevahe leva. Ko e tangataʻeiki talēkita pule, ke lea ia he ʻū meʻa tōʻonga ki he lotu, mo e fai e ʻū ngāue ko ē ʻetau siasi. Pea lea leva ʻa Sione ʻi he ngaahi polokalama, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he ʻū malanga, mo e ʻū meʻa pehē. Pea lea leva ʻa Siosiua, Sekelitali Lahi Pule, ʻi he tōʻonga moʻui ʻa e kau. Pea mau vā pē, ka ʻikai ke toe ngalo ʻeku ʻatamai. Ka ko e mahalo ko e meʻa ia ʻoku tonu ke fai, ke hū atu ai e akonaki. Pea ko e tōʻonga moʻui, ʻa e anga ʻo e fakafōtunga ʻa e uaifi mo e husepāniti, ʻa ē ko e tautefito pē ki he kau faifekau mo e kau sētuata. Pea ko e kamata pē ʻa Siua, ʻoku mau vā pē foki, ka mahalo. Pea ko e pehē ʻe he Sekelitali Lahi Pule, ka ko e taʻu 75 e tangataʻeiki. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki, ʻoku tonu ko ē ke ngāueʻaki pea fakaʻapaʻapa, pea fakamatāpule. Ko e foʻi lea ko e tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ō e kakai ia ʻo fakaʻapaʻapa. Ka ko e uaifi, ko ia ia ʻoku ne toe fai ʻa e ngaahi foʻi fakahingoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he tangataʻeiki. Ko e mo ko ē. ʻO pau ka ʻoku taha siasi, ʻo ʻeke mai ki he fineʻeiki, pe ko e sētuata, pe ko e taha ki he faifekau. Ko fē tangataʻeiki? ʻOku pehē atu leva e fineʻeiki, ko e motuʻa ena, e motuʻa taʻemahino ē. Pea leva ʻe Siua, kau fineʻeiki, ʻoku mou ʻilo ʻai e tangataʻeiki. He ko e motuʻa ia. Ko e foʻi mei ia. Motuʻa. Pe ko ha foʻi ʻakau. Tauhi tangataʻeiki ke mou maʻu. Pea ko hono hoko, tuku e Nanivi. Pea ko e pehē ni pe ko e hā e Nanivi. Ko e Nanivi, ʻoku pehē. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi kau tama ʻoku ui ko ʻEpalahame. Pea ko e ui ko ē ʻa e fineʻeiki, ʻoku ʻikai ke ui kakato ʻe he kakai pehē, Hame, Saite. ʻOku ʻalu atu pē ia ʻo ui, Mē, Mē. Ko e Nanivi ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi motuʻa ē, ʻoku ʻomai ko ʻOfa. Pea ko e ui ʻa e uaifi, ʻO, ʻO, pea ka ʻikai, ʻoku ʻi ai pē foʻi konga ki mui. Fa, fa. Pea mai, tuku hoʻomou Nanivi, ui kakato hingoa tau. ʻIkai, ko e talatalanoa pē eni, ko e hingoa, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi e ngaahi fakahingoa. Kae tauhi e lāngilangi ʻo e mātuʻa, ko e tangataʻeiki. Pea pehē leva ʻe Siua, ko e foʻi akonaki ki he teunga, naʻe ʻi ai e ʻaho. ʻA ē naʻe haka pea mo Niu, pea fiemaʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha kiki, talaange ʻe Siua, kiʻi talisiʻi ʻa e takai, kau kiʻi pehē atu pē au ia ki uafu. ʻO ʻomai haʻata kiki. Ke ʻomai haʻata tuku misi, pe ko haʻata vāsua. Pea ko ʻene heka pē ko ē ʻa Siua ia lele, toki manatuʻi hake ʻe Siua ia ʻoku ʻaloha. Pea ʻoku ʻi ai mo hono foʻi tupenu huluhulu pē pē Siua. ʻO, sai pē kae te u ʻalu au ia ʻo hifo. Te u pehē pē ʻa e meʻalele teletele atu. Fakaʻekeʻeke atu. Pea ko ʻene teletele atu pē ko ē meʻalele ko ē ki he tuku misi. ʻO pehē, ʻoku foʻou ʻa e tuku misi. ʻO pehē mai ʻa e fineʻeiki ʻaʻana, haʻu ʻo sio ʻoku foʻou. Pea ʻikai foki ke hifo ʻa Siua. He ʻoku ʻikai sai ʻete ngaka. Ka ko e sio foki, ke fai mo foki mo ha meʻa. Hifo atu e tangataʻeiki. Hifo atu e tangataʻeiki, ʻoku hangē ʻoku maʻamaʻa. Pehē leva ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke hanga kana ke momona e meʻa ai. Mai fineʻeiki ia, ko e momona ena. ʻOku tau kata. ʻOku tau kata foki. Pea pehē leva ʻe Sīsū, moʻoni pē fineʻeiki. Ko au ia, naʻa ku hanga ʻo fekau ke lea pehē. Hanga pē ʻoku teunga au ʻo fakaʻatā. Kapau naʻa ku ʻalu atu au ia ʻo koukote, pea pehē, ʻai ʻoku teunga lelei ʻe fakaʻapaʻapa. Ko ia ai kau tangataʻeiki faifekau. Kau fineʻeiki. Ia ʻoku ou ʻilo pē au ia Nuʻusila. Ko e taimi māfana foki ia. Meʻa taimi momoko foki ia. Ko e taimi ko ē, ko e vela. Tokangaʻi ko koe ko e akonaki. Tokangaʻi ko koe ko e tangata malanga. Tangata faifekau, tokangaʻi hotau teunga. Naʻa te tui ha fuʻu teunga. Pea te hangē ko e tangata tui teunga ko Hesū. Pea te tō ai ka tuʻu. Ko e fakakaukau. Ko ʻetau moʻui ʻoku mahuʻinga ʻi hoto tangata ʻi loto. Ko e akonaki ia naʻe fai ko ē ʻe Pita ki he kau fineʻeiki. Ke nau tui honau teunga, ʻo hangē ko e kau fineʻeiki ko ē ʻi muʻa. ʻO ʻikai ko e teuʻi, ʻa e teunga ʻo tuʻa, ko e teunga ʻo loto. Ka ʻoku ou tui ko e mahuʻinga taha ia. ʻE lava ke ʻasi atu e maama. ʻE lava ke ʻasi atu ʻe Sīsū ko e maama. Heʻete lea. Sai ʻaupito pē teunga. Kae manatuʻi, ko e tōʻonga moʻui, ko e lea, ko hoto loto. He ko ia ʻoku ne fakahalaʻi kita. Tau ʻilo pē ia, ʻafio pea ʻoku ou ʻilo, mou ʻilo. Ko e loto ia ʻoku hili ʻo e kākā. Lau ʻa e palōfita, pea ko e lau ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke fakahalaʻi kitautolu he meʻa ʻoku ʻalu hifo, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake. Kuo lava ʻetau konifelenisi. Totonu pē ke tau tokanga. Ko e laʻā ʻoku laumālie, ko Sīsū pē ko e maama. Ko hotau teunga ia. Ko e kapasa folau ia naʻe ʻomi he mātuʻa. ʻOku ʻasi atu e maama ko ia pe ʻikai. Naʻa tau hoko, pe kuo hoko au ko e tāmate maama ʻi he ngaahi feituʻu. Fiemaʻu ke tau maama, Siasi Tonga, ʻikai toe ʻi ai ha maama, Sīsū pē ko e maama. Pea ʻoku ou tui au ko e teunga ia ʻe fai ʻaki ʻa ʻetau ʻalu, pea mei he 94 ʻa e taʻu, pea mo e konifelenisi ko ē, ki he 96. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha teunga ia, Sīsū pē ko e maama. Fakaʻamu pē ke tau fakapapauʻi ʻi loto, ʻi tuʻa. ʻOku mahuʻinga, mahuʻinga e kapasa folau naʻe ʻomi he mātuʻa, ke tau kau hono fakamahuʻingaʻi mo hono fakahoungaʻi. Ko ʻetau meni senituli, ko e fehuʻi pē kiate au, pe ʻoku ou ʻiloʻi nai ʻe Sīsū. Sīsū ko ē ko e maama. Pe ʻoku ou fakapapauʻi nai e maama ko ia ʻoku ou maʻu pe ʻikai. ʻOku lava nai ke ʻilo hoku kaungā fononga e maama ko ia meiate au? ʻOku lava nai ke tala ʻe hoku uaifi mo ʻeku fānau ʻa e maama ko ia? ʻOku tatau nai e pukepuke maama ko ia ʻi he ngāueʻanga ʻi ʻapi, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi falelotu. ʻOku mahuʻinga ʻetau fakapapauʻi ko Sīsū pē ko e maama. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku fakaloloma. ʻOku ʻikai lava ia ke tau tala ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ngaahi taimi. Mahalo pē kuo hela, mahalo pē kuo te ʻita, mahalo pē kuo lahi ha ngaahi palopalema, ʻe fakatokangaʻi. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi lahi, ʻoku ʻi ai pē kakai pehē ʻoku ʻasi he folofola. Fefine ko ē he veʻe vai Saika. Naʻe ʻeke, kole atu ʻa Sīsū ki ai, ʻomai muʻa ha vai ke u inu. Pea talaange ʻe he fefine, ko e Siu koe, ko e Samēlia, ʻe anga fēfē ʻeta feʻuhiʻaki? Talaange leva ʻe Sīsū, kapau pē naʻa ke ʻilo ʻa e tokotaha ʻoku kole vai kiate koe, pehē kuo ke kole ʻa e vai ʻo e moʻui. Ko e lue ko ē ʻa e ongo tangata ko ē he hala ki ʻEmeasi, naʻe kui hona mata, naʻe fakakui. Ka māfana hona loto, pea nau fononga. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku te hanga he fononga, he hala. ʻOku ou ʻilo pē au, ʻoku ou manatuʻi pē au ʻi muli. Naʻa ma lele mo e motuʻa faifekau ʻe taha. Pea ma ʻalu ʻo kolosi hake mo e lele. Kuo homo atu e foʻi lea ia. Pea ko ʻene homo atu ko ia ka ma tau tuku pē ange tangata masi, ʻene sio mai ko tafu kote. ʻIkai ke, ʻoku ou tui pē ko e taimi pē. Kapau pē naʻa ke ʻilo ʻa e tokotaha ʻoku ke fononga holo mo ia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ngalo ai. Ka ʻoku faingofua pē, he ko e tala mai ʻa e tohi ko ia ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8. Ko ia ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ʻe ia ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua. Ko ʻene mole pē ʻofa, ʻoku ʻikai ke te ʻilo ʻe kita ʻa e ʻOtua. ʻE lahi e fanga kiʻi lea, mo e fanga kiʻi meʻa. Fakatauange pē ke tau manatuʻi ʻoku ʻilo ʻe Sīsū pē ko e maama ʻi he siasi kotoa. ʻI ha tapa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai, manatuʻi ko Sīsū pē ko e maama. Ko e maama ia ʻoku tau fakamahuʻingaʻi, ko e maama ia ʻoku tau pukepuke. Fakatauange ke hoko e maama ko ia, ko e maama takiloa ia mei he konifelenisi ʻo e taʻu ni, konifelenisi ʻo e taʻu kahaʻu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, ka tau hiva leva. Uēsiliana, ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni ka pōpō. Taimi tatau ʻi he polokalama, tau fā. ʻIo. ʻO, ʻe sai, ka mahalo ko ʻetau kau konifelenisi kakato. ʻE lava ke kiʻi liliu ia ka taimi kehe, ko e ʻuhinga ko nautolu pē ʻoku ʻi heni. ʻIkai. Ko e 8:40, ʻa ia ko e 8 he pongipongi, pea 4 he efiafi, ki he kau konifelenisi kakato ʻa e houa ʻiloa. ʻOku kei hokohoko atu pē. Mālō. Ko e 507 ko e mitangofua. 507 ko e mitangofua. Tau hiva leva. Ka maʻu tutuku leva ʻEiki ʻaloʻofa. Tataki ʻa e fononga mo tofa e hala. Ka maʻu tutuku leva ʻEiki ʻaloʻofa. Ka ʻunu mai e fili, ʻEiki ke ke ofo. Maluʻi ʻemau moʻui. he nofo ko eni. Ko e tutu ko ē ʻe fai, tokoni ʻa e ʻEiki. Ko e hala toafa ni, potu ʻo e mamahi. Leʻohi ʻemau moʻui ʻe ko e vaivai. ʻEiki ke tau feohi, pea mau hao ai. Ka mau tutuku atu ʻo fai ʻa e fekau. Ka feʻao pē mo au, te u ʻi au maʻau. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ho ngaahi ʻaloʻofa, nonga, melino mo e tāpuaki, kiate kimautolu ni hono kotoa pē, pehē ki he toenga ʻo e siasi, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata.